Үтүө киһинэн эфиргэ Саха сирэ информационнай биэрии киэһээҥҥи таһаарыытын көрөҕүт студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин бүгүҥҥү биэриигэ. Саха сирин 12 оройуонугар уонна Дьокуускай чугас ойуурдарыгар үөһэттэн кэтээн көрүү ыытыллар. Аар тайҕаны күөх тыаны Сибиир солко өрөөччүтэ кэбийиэн сөп диэн ойууру харыстыыр федеральнай тэрилтэ үлэһиттэрэ сылыктыыллар. Өрөспүүбүлүкэ аҕа баһылыга Айсен Николаев Нерюнгрига рабочай сырыытын кэмигэр оройуоннааҕы балыыһаҕа хапытаалынай өрөмүөн үлэтин хаамыытын көрдө. Уус Алдан улууһун Бороҕонугар федеральнай программанан 24 мегаватт кыамталаах киин хочуолунай тутуллан, күһүн оттук кэмин баттаһа үлэҕэ киириэҕэ. Саха сирин бөҕөстөрө Россия чемпионатыттан үрүҥ уонна боруонса мэтээллээх кэллилэр. Чаҕылхай ситиһиилэри бүгүн пресс-конференцияҕа кэпсээтилэр. Дойду президенэ Владимир Путин бэрэссэдээтэллээх бырабыыталыстыба сүбэ мунньаҕар Ил Дархан Айсен Николаев хоту оройуоннарга таһаҕаһы тиэйии хаамыытын билиһиннэрдэ. Сыллааҕы былаан 1 мөлүйүөн 382 тыһыынча туонна, бу Россия уопсай саппааһын түөрт бырыһыаныгар тэҥин бэлиэтээтэ. Сыл саҕаланыаҕыттан 753 тыһыынча туонна тиксэриллибит, онтон хаалбыт 635 тыһыынча туоннаны сайыҥҥы навигация устата тиэйии былааннанар. Бу үлэҕэ уопсайа 39 миллиард эрэйиллэриттэн 29 миллиард 200 мөлүйүөн үбүлэммит. Субъектар баһылыктарын этиилэрин истэн баран, үп министрин бастакы солбуйааччыта Ирина Окладникова тустаах боппуруос болҕомтоҕо ылыллыа диэн эттэ. Оттон Владимир Путин дойду бырабыыталыстыбатыгар регионнары кытта бииргэ хоту таһаҕаһы тиэрдиигэ муҥутуур миэрэлэри ыларга сорудахтаата. Саха сирин 12 оройуонугар уонна Дьокуускай чугас ойуурдарыгар үөһэттэн кэтээн көрүү ыытыллар. Бүгүҥҥү туругунан өрөспүүбүлүкэ сиригэр-уотугар биир да баһаар бэлиэтэммэт. Ааспыт сылга бу кэмҥэ 107 ойуур баһаара тура сылдьыбыта биллэр. Быйыл уопсайа 61 тыһыынчаттан тахса гектар иэннээх сиргэ 337 баһаар тахса сырытта. Бэлиэтээн эттэххэ, бэс ыйын бэһис күнүттэн өрөспүүбүлүкэҕэ ойуур баһаарын утары ураты режим биллэриллэн турар. Оттон аар тайҕаны, күөх тыаны Сибиир солко өрөөччүтэ кэбийиэн сөп диэн ойууру харыстыыр федеральнай тэрилтэ үлэһиттэрэ сылыктыыллар. Ити айылҕа уларыйыыларыттан, баһаардартан, тиит мас ыарыыланарыттан уонна да атын дьайыылартан төрүөттэнэр диэн быһаараллар. Онон 2026 сылга маһы хагдарытар үөнү эмтииргэ үгүс үлэ барыахтааҕын тоһоҕолоотулар. Оттон мас ыйын бэс ыйын сүүрбэ күнүнээҕи бэлиэтээһин эттэххэ, 220 тыһыынча гектардаах тыа куруҥҥа кубулуйбут, ититтэн 72 тыһыынча гектар иэннээх ойуур маһа хаппыт. Сороҕун көрдүгэннээн уот сиэбит уонна түүлээх мас үөнэ супту уулаабыт. Саха сиригэр нэһилиэнньэлээх пууннар социальнай-экономическай сайдыыларыгар туһуламмыт тэрээһиннэри олоххо киллэрэр үлэ тэтимнээхтик барар. Ол курдук Нерюнгри оройуоннааҕы балыыһатын хааччыллыытын саҥардыы биир бастакынан турар. Бүгүн өрөспүүбүлүкэ аҕа баһылыга Айсен Николаев Нерюнгрига рабочай сырыытын кэмигэр балыыһа комплексын үс блогар өрөмүөн үлэтин хаамыытын көрдө. Хапытаалынай өрөмүөннээһини таһынан балыыһа үрдүкү технологиялаах медицина оборудованиетынан хааччыллыахтаах. Ил Дархан үлэ тиһигин быспакка, ыйыллыбыт болдьоххо диэри түмүктүүргэ соруйда. Туох баар үтүө барыта оҕолорго өрөспүүбүлүкэтээҕи реабилитациялыыр киин үлэһиттэрэ итинник санааны тутуһаллар. Кинилэр АЛРОСА өйөбүлүнэн тутуллубут сырдык кииҥҥэ тыһыынчанан оҕолорго көмөлөһөллөр. Кырачаан уолчаан сыыппаралаах төгүрүктэргэ ыстаҥалыыр. Көрдөххө оонньуур курдук эрээри, бу олус туһалаах дьарык. Реабилитациялыыр киин тас көстүүтүн, ис сырдык бараанын барыта АЛРОСА өйөбүлүнэн оҕо аймах чэгиэн, чэбдик улаатарыгар анаан оҥоһуллубут. Киэҥ туттар компаниябыт АЛРОСА компания харчытыгар тутуллубута. 14 сылга тутуутун саҕалаан баран 17 сыл бүтэһигэр бүтэн 18 сылга үлэҕэ киирбиппит. Бастаан онтон төрдүнчэ биэһинчэ эрэ оҕону реабилитацияҕа ылан саҕалаабыппыт. Бүгүн күҥҥэ 202 оҕо уонна кинилэр төрөппүттэрэ кэлэннэр реабилитацияны бараллар. Доруобуйаны чөлүгэр түһэрэр кииҥҥэ республика араас уһугуттан кэлэллэр. Тута үлэһиттэр оҕо туругун, этин-хаанын бэрэбиэркэлииллэр, диагноз туруораллар, ол кэннэ сөптөөх дьарыктары талан араас ньыманан сайыннараллар. Логопед Күннэй Климова чуолкайдык саҥарбат оҕолору кытта күн ахсын бодьуустаһар, ийэлэргэ-аҕаларга маастар-кылаастары биэрэр. Хас биирдии занятиеҕа оҕону кытта оонньоотоххуна, кинини кытта тэҥҥэ буоллаххына, кинини кытта сиргэ олорон Кэпсэттэххинэ оҕо биирдэ хаҥарар. Хас биирдии төрөппүт дьиэтигэр холобура из подручных средств стаканчиктартан, прищепкаларыттан оннук маннык эһээкигэ кухняҕа тутуллар маллартан оонньуулары оҥорон оҕотун хаҥатын хайыннарыан сөбүн туһунан ыытабын сөп. Манна хос саала ахсын туһалаах оборудование толору, чаҕылхай кырааскалаах оонньуурдар бааллар. Оҕолор сүрбэ биир күн иһигэр дьарыктанан, эттэрэ-хааннара бөҕөргөөн, төрөппүттэр дьоллоноллор уонна махтаналлар. АЛРОСА үүнэр көлүөнэ туһугар кыһамньыта суолталаах. Конечно, это очень такое благое дело, я считаю. И вот очень радостно, что у нас вот в Якутске, да, в шаговой доступности есть такой центр. Норуот кэскилэ чэгиэн-чэбдик оҕо уонна ыччат буоллаҕа. АЛРОСА реабилитациялыыр киин укулаатын ууран, билигин туһааннаах үлэһиттэр улуустарга бараллар, төрөппүттэри үөрэтэллэр, уопут атастаһаллар, ол аата оҕо аймахха аартыгы арыйар кыахтаахтар. Любовь Васильева, Екатерина Аммосова, Илья Сыромятников, Дьокуускай. 60 сыллааҕыта Саха сиригэр нейрохирургия сулууспата тэриллибитэ. Ол кэмтэн ыла күүскэ сайынна, иннин диэки хардыылаата. Үбүлүөйдээх даатаҕа дьүөрэлээн Дьокуускайга научнай-практическай конференция буолла. Манна эмчиттэр операцияны ыытыы саҥа ньымаларын ырыталлар, диагноһы чуолкайдааһыны дьүүллэһэллэр. Сүүсчэкэ медик ортотугар Москва, Санкт-Петербург, Иркутскай куораттарыттан бааллар. Кинилэр операцияны оҥорон маастар-кылааһы көрдөрүөхтэрэ. Элбэх квартиралаах дьиэлэри олохтоохтук саҥардыы былааннаахтык барар. Дуогабарга олоҕуран быйыл 180 дьиэҕэ улахан өрөмүөн оҥоһуллуоҕа. Мантан үс гыммыт биирэ киин куоракка буолар. Бу туһунан Екатерина Аммосова сюжета. Федор Попов уулуссатын уон дро биир нүөмэрдээх дьиэ анныгар өй-мэйдээх тулуйбат тыаһа-ууһа өрө бирилээн олорор. Үлэһиттэр дьиэ таас түгэҕин тоҕута көйөн, хайыта бытарытан сылбах тиит курдук тэлгэтэллэр. Элбэх квартиралаах дьиэ укулаатын уларытыы сыралаах үлэ. Ону ол диэбэккэ Ника тэрилтэ бүтэрэбин, оҥоробун диэн тылын биэрбит уонна бэс ыйыттан соругун ситиһэргэ түһүммүт. Бу элбэх квартиралаах дьиэ биэнчэ сыл анараа өттүгэр тутуллубута, ол кэннэ капитальнай өрөмүөн барбатах. Онон таас тирэхтэрэ хайдыбыттар, ити иһин үлэһиттэр 49 таас атаҕы барытын бөҕөргөтөн биэриэхтээхтэр. Таммах таммалаан, биир кэм чоллурҕаан, оннооҕор сымара тааһы дьөлө түһэр. Дьиэ аннынааҕы канализация турбалара тэстэн, таас атахтар кэбирээбиттэр, хайдыбыттар, бэл диэтэр, бытарыйан саккыраабыттар. Онон уолаттар 20 сантиметр халыҥнаах түгэҕи көтүрэллэр, салгыы кумах, хайыр таас ыһан баран сиэккэ тардыахтара уонна 180 куб бетону кутан лип хатарыахтара. Ону ааһан дьиэ тирэхтэрин кумах, сиэмэн булкааһынан сыбаан кытаатыннарыахтара уонна 100 квадратный миэтирэлээх баалкалары бөҕөргөтүөхтэрэ. Квадратура отмостки 1800 квадратов с небольшим. И именно отбить такой старый бетон местами толщиной до 20-30 сантиметров вот вся сложность именно в этом, в демонтаже отмостки. А так по сваям, балкам и оголовникам как таковых сложностей нету. Үлэ итинник бардаҕына таас дьиэ үйэтэ уһаан аны отучча сыл чиҥник туруоҕа. Уопсайынан республикаҕа 160 дьиэ саҥардыллар. Дьокуускай куоракка биэн биири олохтоохтук өрөмүөннүүллэр. Хайдаҕыттан көрөн биир дьиэҕэ уон араас үлэ оҥоһуллуон сөп. Онно туттуллар матырыйаалы бэдэрээттэспит тэрилтэ бэйэтэ булунар. Отопление үлэтин күүскэ үлэлии турабыт билигин. Отопление үлэтэ буоллаҕына сайыҥҥы бириэмэҕэ оҥоһуллар, онно саамай уустук. Атын да үлэлэр водоснабжение үлэтэ баар, канализация, система электроснабжения, Общестроительный үлэлэртэн булаан фундамент, крыша уонна фасад. Саҥа кырыысалары саайар, эркиннэрин эпсиэйдиир уонна дьиэ акылаатын саҥардар, ититэр ситимнэри уларытар үлэ кыстыкка үктэниэх иннинэ бүтүөхтээх. Онтон подъезд лаампаларын уотун-күөһүн кыһыҥҥы ыйдарга даҕаны ситэриэхтэрин сөп. Билигин республикаҕа 20 тэрилтэ биригээдэлэрэ капитальнай өрөмүөнү оҥорон түбүк үөһүгэр сылдьаллар. Екатерина Мосова, Семен Семенов, Чекускай. Уус Алдан улууһун Бороҕонугар федеральнай программанан 24 мегаватт кыамталаах киин хочуолунай тутуллан күһүн оттук кэмин баттаһа үлэҕэ киириэҕэ. Салгыы Владимир Копырин кэпсиир. Үлэни Новосибирскайдааҕы инженерные сети тэрилтэ ылсан куонкуруһу кыайан номнуо эбийиэк 70 бырыһыана бүтэн турар. Бу тэрилтэ биһиги улууска иккис баараҕай тутуута буолар. Ол курдук 2022 сыл эмиэ күһүнүгэр Бороҕон илин өттүгэр Восток-1 хочуолунайы тутан үлэҕэ киллэрэр. Отличие котельной Восток-1 и Запад-2, да, это в первую очередь по мощности. Там было порядка 18 мегаватт мощности, 6 котлов. Здесь у нас 8 котлов и общая мощность 24 мегаватта. На данной котельной будут минимизированы выбросы золы за счет того, что доработаны золоуловители, это очистка вот именно дымовых газов. Саҥа хочуолунай Бороҕон киинигэр турар үс хочуолунайы солбуйуохтаах. Итиэннэ икки километр кэриҥэ уһуннаах ититии ситимэ тардыллан, үлэ улахана үмүрүйбүт. Ону таһынан модульнай теплопууннары туттулар, аҕалан туруортаатылар модульнай теплопууннары. Эргэ котельнайдар син биир үлэлиир кыахтаах тураллар. Кинилэр требование быһыытынан син биир үлэлиир кыахтаах хаалаллар. А так теплообменник диэн эбии насостар. Онно ол алгыы ыалларга ититии ситиминэн центральная котельная ититии ситимигэр холбонон олорор ыаллар. Бу теплопункт через бу котельнайтан баран ол ыаллар холбоноллор. Үлэҕэ олохтоох урбаанньыттар эмиэ кыттыһаллар. Ол курдук буор, кумах таһыыта итиэннэ икки кынатынан улахан 200 диаметрдаах турбаларынан ититии ситимин тардаллар. Арҕаа өттүгэр 680 миэтэрэ тардыллан Кэскил хочуолунайынан түмүктэниэхтээх. Тохтуура ханаһуох, сиди да вари. Хастаах турбалары? 219 турба. Анараа дальше бар объект под балтара километр, онтугайбыт үс үстээх. Тумана ый курдук буоллубут, үлээппит. Хас икки үс бригада бар. Хас бригада туспа үллиир металлоконструкция. Бии бу турба тарда дьыбыт икки үстээх. Онно бу почти бүттэ ол кэлэн турабыт туохха котельнига привязкаланабыт, онтон салгыы дальше бара турабыт. Запад два хочуолунайга эбии чааһынай дьиэлэр холбоноллоро былааннаммат. Саҥа улахан социальнай итиэннэ элбэх кыбартыыралаах эбийиэктэр холбонуохтара. Этэҥҥэ буоллаҕына, Уһук Арҕаа Запад один хочуолунайа тутуута саҕаланнаҕына, манна 175 дьиэ былааннанан турар. Владимир Копырин, Петр Аргунов, Саха телевидениетэ, Уус Алдан. Сунтаар Бүлүүчээнигэр бурдук ыһан килиэп, мааннай хааһы эбиэс уутун амсайбыттара ыраатта. Быйыл фермер Станислав Семенов бурдук ыһыытын элбэппит. Бүлүүчээҥҥэ тыа хаһаайыстыбатын туруу үлэһиттэрэ Саха сирэ оҥорон таһаарар хиэмэтин олордууга күүскэ үлэлэһэллэр. Ол курдук, эһиги көрүүгүтүгэр Туймаада сэлиэһинэй бурдук суорда. Үлэ киһитэ Станислав Семенов Бүлүчээҥҥэ бурдук ыспыта үһүс сылыгар барда. Бастаан бурдук хиэмэтин Новосибирскайтан, оҕуруот аһын сиэмэтин Иркутскайтан ылбыт буоллаҕына, кэнники сылларга Саха сирин бэйэтин үүнүүтүн Туймаада хэлиэһинэй көрүҥүн туһанар. 2026 сэттэ сылларга ыһыытын толору Саха сирин сиэмэтигэр көһөрөр былааннаах. Туймаада хиэмэтин служба земледелиеларын кытары наукалары кытта кэпсэтэн аҕалан бу районированно хиэмэ ыһан боруобалаатыбыт. Ото пока бу хаҥа тахсан үүнэн эрэр. Дьэ күһүн көрдөрүөҕэ үчүгэй урожайын. А так биир тонна хиэмэ кэлэн ыһылыннаҕына алта гааҕа. Уонна эбиэс, ячмень, оса сүүрбэччэ гааҕа ыстыбыт пробунай. Оттон уонна туох пырей ползучай кэлбитэ. Онту буолла тоҕус гааны уоссай ыстыбыт быйыл. Дьаархаан, Бүлүчээн кэтээн көрүүгэ. Онту дьэ күһүн көрдөттүө. Многолетка эһиил биир да үчүгэйдик көрдөрөр туга төһө тахсааһына. Быйыл Бүлүчээҥҥэ 10 гаа хэлиэһинэй, 10 гаа эбиэһи ыһыы үлэтэ барда. Ону кытта хортуоска, моркуоп, хүбүөкүлэ буолалара кэҥээтилэр. Ыралаах үлэҕэ тимир көлө улахан оруолу ылар. Бу сайын фермер уолаттар туһата ааспыт бөлөрүүс тыраахтары ылынан, өрөмүөн үлэтин ыытан чөлүгэр түһэрдилэр. Бу үлэҕэ Станиславка Сунтаар технологическай колледжын устудьуоннара практика кэмигэр көмөлөстүлэр. Демонтаж били кып били туохтарын движоктарын КПП туох ступицаларын, көлүөһэлэрин, кабинатын көрөммүт, оҥороммут бартын ыраастаан, һууйан, тараан диэххэ хайан хас күн буолуой Хүрбэ иҥ күн буолла быһылаах. Бэйэбит оҥорбуппут да үс нэдиэлэ. Үлэ киитэ ман таһынан Дьаархаҥҥа өр сылга үүнэр силиргэхтээх ачаны эбиэһи ыста. Аны күһүн Станиславтан өссө туох эрэ саҥа ас оҥоһуллан тахсарын күүтэбит. Тускуана Горохова, Кабельян Ардемир Сергеев, Сунтаар. Чурапчыга күн бүгүн 900-тэн тахса урбаанньыт араас хайысханан үлэлээн-хамсаан улуус экономикатын сайдыытыгар, дьоҥҥо-сэргэҕэ өҥөнү оҥорууга улахан оруоллаахтар. Кинилэр үлэлэригэр олохтоох көҕүлээһини сайыннарар агентство иһинэн тэриллибит бизнес-инкубатор төһүү буолла. Манна анал хамыыһыйа резиденнэри сүүмэрдээн, социальнай хантараагынан бэйэ дьыалатын саҕалаабыт урбаанньыттары киллэрэр. Ол курдук мебель оҥоруутунан, таҥас тигиитинэн, хаартыскаҕа түһэриинэн, туой оҥоһугунан дьарыктанааччылар, онтон да атын дьон-сэргэ сэҥээрэр, туһанар өҥөлөрө бу инкубаторга оҥоһуллар. Маны тэҥэ Мой бизнес тэрилтэ арыллаан, урбаанньыттар кэлэн сүбэ-ама ылар кыахтаахтар. Кинилэргэ биһи помещение үөрэбит. Квадрата олох чэпчэки. Ол торговый центрдарын балтараа тыһынчаттан саҕалыы булахтарына манна квадрата 239 куй бастакы ыһылларыгар. Үс сыл үлэлииллэр. Онтон уже бу туохтарыгар атахтара тураннар бэйэлэрэ дальше үлэлии бараллар. Ол курдук кинилэр барбыттарын кэннэ атын эмиэ хаҕа саҕалыы предпринимателлэри киллэрэр. Бүлүүтээҕи профессиональнай педагогическай колледжка Улуу Кыайыы 80 сылын итиэннэ Аҕа дойдуну көмүскээччилэр сылларын дьүөрэлээн өссө биир түбүктээх уонна ситиһиилээх үөрэх сыла түмүктэннэ. Сылаас уйаларын, сырдык кыһаларын быйыл 235 учуутал, уһуйааччы, куруһуок салайааччыта, производство исписэлиистэрэ идэлэрин бүтэрбиттэрин туоһулуур дипломнары туттулар. Быйылгы дьылга биһиги трудоустройствоҕа 75 бырыһыаны биэрэн олорут, оннуттан оҕолор республика оскуолаларыгар, оҕо саадтарыгар үлэлии тиийиэхтэрэ диэн эрэннэрэбит. Быйылгы сылга биһиги үөрүүбүт уонна уратыбыт диэн бу демонстрационнай экзамеҥҥа биһиги хаһан да ылбатах ситиһиибитин ыллыбыт, ол курдук үс оҕо 100 балл ылла. Бу биһиги биһи коллективка улахан ситиһиибит диибит. Олор истэригэр кыһыл дипломнаах үөрэх туйгуна, колледж киэҥ туттуута, дэгиттэр талааннаах чулуу ыччат экзаменин 100 баллга көмүскээбит, Орто Халыматтан сылдьар, алын сүһүөх оскуола учууталынан дойдутугар үлэлии барар былааннаах Кира Дьячкова буолар. Бу үөрэҕим иккис дьиэм курдук буолла. Элбэх дьону кытта билсистим, элбэх табаарыстанным. Үчүгэй преподавателлэр бааллар, элбэх билиини биэрдинлэр, элбэх практикалаах, ол практика баар буоламмын мин элбэх аһатаатым. Уже бэйэбин истиҥ учуутал курдук көрөбүн. Бу Бүлүү колледжын туһунан барыларыгар сүбэлиэҕим, манна кэлэн үөрэнэр үчүгэйин. Мин элбэх учууталларым манна үөрэммиттэрэ, кинилэр эмиэ кэпсээбиттэрэ, оннук курдук мин эмиэ салгыы оҕолорго бу колледж туһунан кэпсии сылдьабын. Сэбиэскэй Союз Дьоруойа, Бүлүү педучилищетын бүтэрбит Николай Алексеевич Кондаков сиэн быраата, физкультурнай салаа бастыҥа, чаҕылхай спортсмен Харысхан Дмитриев бу курдук үөрүүтүн үллэстэр. Бастаан анаан кэлдэхэ ыраах оҕус этэ бүтэрэрим курдук, онтон биир-икки күн хонон баран биир сыл ааспытын кэннэ уже түргэн баадык бүттэ. Түгэҕэ көстөн кэллэ. Колледж составынан военный клубтаахпыт, ол курдук военный клубпутунан эмиэ элбэх ситиһиилэрдээхпит. Москваҕа тиийэ бараһа кытта бараһадьыыппыт проекпытынан. Республикаҕа, Россияҕа миэстэлэрдээхпит. Ону таһынан өссө республика иһинэн спортивнай клубтаахпыт Дохсун диэн. Онон эмиэ элбэх күрэҕи кыайан-хотон турардаахпыт. Оҕолор талан ылбыт идэлэринэн сорохтор салгыы үөрэнэ, үрдэтинэ эбэтэр үлэлии, тапталлаах үөрэхтэрин кыһатын албан аатын аатырда, үтүө үгэстэрин үксэтэ, өрөспүүбүлүкэ улуустарынан тарҕаһыахтара. Бу бэлиэ сыл оҕолорго өйгө-сүрэххэ хатанан хаалар өлбөөдүйбэт сырдык түгэн буолан хаалара чахчы. Яна Алексеева, Накети Колесов, Бүлүү. Олохтоох көҕүлээһини өйүүр өрөспүүбүлүкэтээҕи тус сыаллаах программа тыа сирин сайдыытыгар төһүү буолар. Ньурба улууһун Октябрьскай нэһилиэгэ бу программанан сыллата киэҥ далааһыннаах үлэни ыытар. Октябрьскай нэһилиэк улууска ППМИ программатынан хото туһанар нэһилиэктэртэн биирдэстэрэ. Дьаһалта исписэлиистэрэ нэһилиэк түөлбэлэрин кытта ыкса үлэлэһэн, нэһилиэнньэ туох баҕалааҕын учуоттаан хас сыл ахсын конкурска кытталлар. Манна бөх мунньар точкалартан саҕалаан уулуссаларга тиийэ оҥоһуннулар. Республика өттүттэн биһиэхэ улахан көмө буллаады. Холобура, ити үс аҥаар мөлүйүөнтэн нэһилиэнньэ уонна урбаанньыттар 300 тыһыынча уонна бэйэбит олохтоох дьаһалтаттан кыттыһабыт уонна улахан аҥаара туох республикаттан кэлэр буоллаады. Онон ити проектар холобура биһиэхэ тыа нэһилиэктэригэр олус төһүү күүс буолаллар. Онон хим бир конкурс эн төһө үчүгэй проект киллэрэргинэн буоллаа дии. Онон республика үрдүнэн 400 тахха нэһилиэк баар буолбаттан бары онно кытта сатыыбыт буоллаа. Бу сайыҥҥы уу ситимэ Антоновка дьиэлэрин баһыйар үксүгэр кэлэн турар. Былырыын эмиэ олохтоох көҕүлээһини өйүүр программанан Бөгдьөөлө түөлбэтин ыалларыгар уу ситимэ тардыллан, бу сайыҥҥыттан үлэлии турар. Онон оҕуруоттаах хаһаайкалар санааларын хоту тугу баҕар үүннэринэр кыахтаннылар. Дьобуһурдаах хайхаллаах дьыала дьаһалтабыт почти что түөлбэҕэ ыал аайы барытыгар киллэрэн эрэр. Ыраах бөгдөөлөлөр онноор ууланнылар баҕайах хонуктааҕыта иһиттэххэ. Биһиэхэ буола 2001 сылтан кэлбитэ. Ол тухары бу мэлдьи маннык элбэх араас сибэккилэри олордон, оҕуруот аһын эмиэ кыайа-хото элбэх паабынан кутан, оттон бэйэбит сиир кээмэйбитин ылан атыыласпакка аһыырбытыттан астынабыт. Норуот күүһэ көмүөл күүһэ диэн кырдьыга да бэргэн этии. Антоновкалар бу курдук олохтоох былааһы кытта биир санааҕа түмүллэн, бэйэ-бэйэлэрэ этиилэрин истиһэн нэһилиэктэрин сайыннарыыга, тупсарыыга биир санаанан салайтаран үлэлииллэр, хамсыыллар. Роман Савинов, Эдуард Васильев, Саха телевидениетэ, Ньурба. Олоҥхо ыһыаҕын үөрүүлээх арыллыыта буолара биир күн хаалла. Ыалдьыттары көрсүү уонна түһүлгэни бэлэмнээһин хаамыыта хайдах бара турарын Камила Михайлова билистэ. Быйыл Саха сирин соҕуруу киинигэр уон ахсыс Олоҥхо ыһыаҕа ыытыллар Нерюнгри куорат төрүттэммитэ биоһун сылыгар уонна Улуу Кыайыы аҕыһуон сылыгар аналлаах ыһыах номнуо бүгүҥҥэттэн саҕаланна. Олоҥхо ыһыаҕын ыытарга Таастаах сиригэр-уотугар барыта бэлэм. Онон биһиги бүгүн бу эбиэттэн киэһэ олоҥхоһуттар, оһуокайдьыттар түһүлгэлэрин арыйыы сиэрин-туомун оҥорон, онтон дьэ күрэхтэр хаҕаланыахтара диэн этиэххэ наада. Республика араас муннугуттан 15 тыһыынча кэриҥэ ыалдьыт, олорор ортолоругар сүрбэ алта улуустан 2 тыһыынча кыттааччы кэллэ. Маны тэҥэ тас дойдуларыттан, Арассыыйа киин куораттарыттан ыалдьыттар кэлбиттэр. Я прям поражаюсь от красоты, какую масштаб, и который здесь сделали всего за короткое время. Так красиво оформили площадки, столько интересных скульптур, ураз, безумно красивое дерево. И я представляю, насколько большой масштаб здесь будет, сколько людей сюда приедет. Ленскэй улууһуттан тиийэн кэлэ сылдьабыт. Бука барыта хүрбэ аҕыс киһи буолан кэллибит. Наһаа үчүгэй тэриллиилээх Нерюнгри сиригэр үчүгэй баайытык биһигини көрүстүлэр диэххэ наада. Организационнай моменнара олус күүстээхтэр. Биһигини үчүгэй баайытык оскуолаҕа түһэрдилэр. Оскуолаҕа бары условияны бартын оҥорбуттар. Уутугар тиийэ, суунарыгар тиийэ бартакы дьиҥ наһаа үчүгэй. 我们是第一次来 Биһиги Саха сиригэр маҥнайгыбытын сылдьабыт. Харбин куораттан эһиги аатырбыт ыһыаххытын көрөөрү кэллибит. Айылҕаҕыт наһаа үчүгэй, дьоҥҥут-сэргэҕит олус ыалдьытымсах, үөрэн аҕай сылдьабыт. Нерюнгри ытык сиригэр утуйан үөскээбит хотугу норуоттар бу ыһыаҕы ураты тыынныыллар. Манна кинилэр культураларыгар, фольклордарыгар туспа болҕомто ууруллар. Олохтоох хотугу норуоттарга аналлаах араас хабааннаах күрэхтэр ыытыллыахтара. Сегодня я представляю свой род, род Нюрмаганов. Нюрмаганы всегда кочевали по Нерюнгринскому району. Здесь наши места есть, которые назвали Самахит, эвенкийское слово. То есть там были шаманы. Они собирались эвенки, когда лечили оленей, когда кто-то заболевал. И шаман шаманил. Самахит. А русское произношение сегодня – самакит. Тэрийээччилэр сэрэтэллэринэн ыһыах ыытыллар кэмигэр Таастаах түһүлгэҕэ суотабай сибээс сорох сирдэринэн моһуогурар чинчилээх, онон ыалдьыттар кумааҕы харчылаах сылдьаллара оруннаах буолуоҕа. Онтон ыһыахха кэлбэтэх дьон икки күн устата сарсын уонна өйүүн Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа ханаалыгар быһа эфирдары көтүтүмэҥ. Камила Михайлова, Ренат Нахиев, Нерюнгри. Түмүккэ спорт сонуна Саха сирин бөҕөстөрө Россия чемпионатыттан үрүҥ уонна боруонса мэтээллээх кэллилэр. Чаҕылхай ситиһиилэри бүгүн пресс-конференцияҕа кэпсээтилэр. Көҥүл тустууга дойду түһүлгэтэ Москваҕа бэс ыйын 26 күнүттэн 29-угар диэри ыытыллыбыта. Онно уопсайа 300 бөҕөс туһунна, ол иһигэр Саха сириттэн 36 спортсмен кииристэ. Александр Авелов 61 киилэҕэ үрүҥ көмүс мэтээли ылла, 70 киилэҕэ Константин Капрынов түмүктүүр тустууга утаралаһааччытыгар кыратык баһыйтаран иккис миэстэ ылан үрүҥ көмүс мэтээли иилиннэ. Билимнэнии чааһынан үс этап барыта туохха манна Дьокуускайга бэһэбит триумфтуур буолбута. Монтажы көппүппүт чемпионакка. Конечно, туох өттүгэр биһи кыһыл көмүс көллөөйүппүт. Кыһыл көмүһү баҕарбыт, почти ылан тураммыт куоттардыбыт диэммит бэйэбит кыһыйа абара турабыт диэн. Олимпийский призер бу. Онтукатын көрбөккө һин биир кинеме китахтаах килиилээх Любой киһи кыайан хэптеммин. Кирен настройдык спокойся боламам кирен тустудум. Бүгүҥҥү күн сүрүн солуна итинник, этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри.